Neli pini dak Duarbagori APHLC, mane nelitum APHLC pen isi Karbi Anglong arat aphan pachini kangtung ining he. Je Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang aphan Karbi Anglong arat atum poho pen karcho lapen kachiningri laso asai angdeng an ke non abang ke ington melo. Nelitum kejongdunji kopi aphan ma pulote lahenlo, alangli Karbi Anglong along a CEM lo. Lasi alangliphan ke Karbi Anglong arat la district kethom along kedo, ba district hini along Karbi atum, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, la district hini Karbi atum abang ke alangliphansi ning kethe ko-an lone, alangliphan chilakha un-e pin anlo. Tebon setame pini Tuliram Ronghang alangli gin keklem kedam along abang ke Karbi Anglong arat non pen aparai ke poho pen karcho lapen alangliphan kachiningri laso angdeng abang ke ingtonvek nangpo. Kopi apotlo pute lake ilitum mathadam un-e pin angdeng ansi non nanglero. Alangli ke Karbi akhei aphansi karjap thip nangji abang pulo, setame alangli ke Karbi akhei aphan arjap thipthe. Alangli ke Karbi akhei aphan kesung along kepajokdun nangji, lapen ke-un-e along kacherapdun nangji. Ako kematha kesung along alangli dak kecherap chetodun nangji abang pulo, tebon setame non abang ke alangli keklem abang ke Karbi akhei aphan alangli ke kepavirji aphansi non klemrong. Ilitum langdam me along along alangli development amen en pen Karbi akhei aphan kepasung. Ye alanglitum ha aphi aphu adin akai pen kedo rengdok rengni adim setame alangli abang ke non ke hadak kedo Karbi arat atum aphan setame alangli ke mekri kepabudam lok akam si klem, kepangnek nangji pusi non pachiruro. Lasi non nelitum kejongdun kangtung lalo. Alangli ke non pen chot pu kalilo, kedamtang an ningkan ko-an lone setame alangli ke ha Congress adin ahut pen setame CEM kekhitang abang lo. Alangliphan ke lakha un-e pinsi Karbi akhei atum alangliphan ning kethedun nangji pulo setame pini arni an abang ke Tuliram Ronghang aphan abang ke non pen aparai abang ke ilitum Karbi akhei atum abang ke ning kethe abang ke isi ta avedetlo. Laso apotsi Tuliram Ronghang aphan karcho puke ilitum Karbi akhei atum kilu kelom puke chepaklang. Laso angdeng an nanglerok non abang ke. Kopi apotlo pute ilitum theklonglo RTI Mahajon Kro pen maha ta paklanglo. Lasi ladak keche kebe atum aphansi sakuri punon, voreng avarsai punon, contract punon setame pila. Lasi Karbi akhei aphan ke alangli abang ke lahai kepi pajir nangji apotsi alangliphan abang ke non abang ke pasungdun rong. Voreng kepi nangji adim ta Karbi atum aphan non kethan rong. Lapen ke bainong pi nangji adim ta bainong pipedet. Lapen contract atum keklem nangji atum ta Karbi atumsi kelong nangji apot ta keche kebe aso atumsi non nangklem lap. Lasi non alangliphan abang ke nelitum pu chot kali, lake Karbi akhei pen amatsi alangliphan ke Karbi akhei hutulo pute alangliphan abang ke non abang ke hok nangkokpo. Kopi apotlo pute non ilitum theklonglo je Karbi akhei aphan kepasung lok akam si alangli keklem. Tet thanbang atum aphan aningkan kangthim bainong pipe pin. Lapen ke non la voreng keklem, forest along keklem atum aphan setame alangli abang ke than thula. Alangli ke chepajok atovar keklem thu abang ke alangli ke cherapdun pusi alangli ke kechepaklang social media along ke. Avoreng kepadokokji aphansi alangli ke cherapdun pulo. Setame alangli abang ke show cause notice kepi ke interview aphan pu. Interview along ke lake klangdaklo, lake non 99% ke Arleng atum saide. Lasi laso Arleng atum aphan abang ke mo interview along paklo po, interview un-e pupo, laso paklangpo, thanpo. Anke hala abang keche kebe atum abang ke bang aphan abang ke bang tangka maha do. Abang ke ko-an ma setame pidetpo, hala keche kebe aso atum aphansi mo ke lahai avoreng ta pilappo. Athema la non kelongtang atum anta Abhijit Rabha aphan akejoi pen le alanglitum sakuri chepalong kalilo. Alanglitum sitame tangka maha ke chohangvekpo. La non appointment kipi atum aphan anta Abhijit Rabha hangvekpo. Lasi aphong aphong ke ilitum Karbi atum ke pi un-e. Sitame abang ke chekebe atum abang ke bang pi un-edetji. Ko-an ma tangka sitame pidetji. Laso apotsi non abang ke laso avoreng sitame Tuliram Ronghang abang ke isi tovar kechipek aphansi laso avoreng kepalongji aphan kacherapdun pu kaningje. Ahokpet abang ke alangli abang ke laso avoreng ke kangthan binonglo. Lasi ili Arleng atum abang ke non la voreng kechoklembom, forest along choklembom atum tame konatsi kena tangka maha pi un ala. Athema alanglitum non abang ke lun atangka kachituji aphan sitame alanglitum ke isi kematha kesung angdeng anang dokoklo. Lasi lake Tuliram Ronghang kaningje dam pajoi pusi nelitum jongdundetji. Lake pivekvelo. Lasi non abang ke neli kachiningri nangdamji abang ke lalo. La tet athan abang atum an lapen ke la forest along avoreng, la show cause notice kepale lap atum an, nanglitum Tuliram Ronghang aphan arni hotdet ra non abang ke kasisong apor nangletanglo. Nanglitum komantu ko-an atarik si bainong pijima pura la tet than abang atum an sitame nangtum Tuliram Ronghang aphan arjudak ot. Lapen ke hala non forest along kangthan lap avoreng atum an sitame nanglitum Tuliram Ronghang aphan klardak pen nanglitum sodak pen pachini teno, nanglitum komantu si sakori nangpache-on longji ma nelitum aphan pura nanglitum Tuliram Ronghang aphan arjudak ot. Athema Tuliram Ronghang lapu laben amatsi alangli chepajok binji. Non nanglitum jongsi otthipthe pute, athema election ta nangkelelo, nanglitum avoreng dam bin anvetji, nanglitum abainong chelongle bin anvetji. Lasi Karbi akhei hutulo pute alangliphan abang ke non abang ke hok nangkokpo. Kopi pulo pute non ilitum theklonglo je Karbi akhei aphan kepasung lok akam si alangli keklem. Tet than abang atum aphan aningkan kangthim bainong pipepin. Lapen ke non la voreng keklem, forest along keklem atum aphan sitame alangli abang ke than thula. Alangli kechepajok atovar keklemthu abang ke alangli kecherapdun pusi alangli ke kechepaklang social media along ke. Avoreng kepadokokji aphan si alangli kecherapdun pulo. Sitame alangli abang ke show cause notice kipi ke interview aphan pu. Interview along ke lake klangdaklo, lake non 99% ke Arleng atum saide. Lasi laso Arleng atum aphan abang ke mo interview along paklopo, interview un-e pupo, laso paklangpo, thanpo. Anke hala abang ke chekebe atum abang ke bang aphan abang ke bang tangka maha do, abang ke ko-an ma sitame pidetpo, hala ke chekebe aso atum aphansi mo ke lahai avoreng ta pilappo. Athema la non kelongtang atum anta Abhijit Rabha aphan akejoi pen le alanglitum sakori chepalong kalilo. Alanglitum sitame tangka maha ke chohangvekpo. La non appointment kipi atum aphan anta Abhijit Rabha hangvekpo. Lasi aphong aphong ke ilitum Karbi atum ke pi un-e. Sitame abang ke chekebe atum abang ke bang pi un-edetji. Ko-an ma tangka sitame pidetji. Laso apotsi non abang ke laso avoreng sitame Tuliram Ronghang abang ke isi tovar kechipek aphansi laso avoreng kepalongji aphan kacherapdun pu kaningje. Ahokpet abang ke alangli abang ke laso avoreng ke kangthan binonglo. Lasi ili Arleng atum abang ke non la voreng kechoklembom, forest along choklembom atum tame konatsi kena tangka maha pi un ala. Athema alanglitum non abang ke lun atangka kachituji aphan sitame alanglitum ke isi kematha kesung angdeng anang dokoklo. Lasi lake Tuliram Ronghang kaningje dam pajoi pusi nelitum jongdundetji. Lake pivekvelo. Lasi non abang ke neli kachiningri nangdamji abang ke lalo. La tet athan abang atum an lapen ke la forest along avoreng, la show cause notice kepale lap atum an, nanglitum Tuliram Ronghang aphan arni hotdet ra non abang ke kasisong apor nangletanglo. Nanglitum komantu ko-an atarik si bainong pijima pura la tet than abang atum an sitame nangtum Tuliram Ronghang aphan arjudak ot. Lapen ke hala non forest along kangthan lap avoreng atum an sitame nanglitum Tuliram Ronghang aphan klardak pen nanglitum sodak pen pachini teno, nanglitum komantu si sakori nangpache-on longji ma nelitum aphan pura nanglitum Tuliram Ronghang aphan arjudak ot. Athema Tuliram Ronghang lapu laben amatsi alangli chepajok binji. Non nanglitum jongsi otthipthe pute, athema election ta nangkelelo, nanglitum avoreng dam bin anvetji, nanglitum abainong chelongle bin anvetji. Lasi non apor ke nanglitum council along nanglitum chikom dampet si nanglitum kachesong ingtangkring pen kedeng nangji angdeng nangle-etlo. Laso apotsi nelitum APHLC pen nangjongdunji abangke lalo, nanglitum un-an ke Tuliram Ronghang aphan nanglitum avoreng kachelong thulapji aphan nanglitum chesongthu, lapen ke la tet thanbang atum sitame nanglitum abainong kachelong lapji aphan nanglitum chesongthu, nanglitum nangliphit nangchiruiri. Lasi nelitum nangkipudun ke lalo, athema kopi pulo pulote ilitum Karbi an, ilitum Arleng an saide, ilitum keduk kelak arat saide. Laso apotsi non abang apar ke ilitum ke la Tuliram Ronghang aphan abangke ilitum kachiningri angdeng ta jut-etlo, karcho nangji anta ilitum ke archo laplo. Lasi non abangke ilitum methang masi ke ludelang, Arleng atum luvoklang pu kachepaklang aphan avelo. Tuliram Ronghang aphan karcho tangho, Tuliram Ronghang aphan kachiningri tangho pulote ilitum ke kilu pu kachepaklang aphan avelo. Bang keche ke BSO atum ke nangkangnekdun lokloklo. Tuliram Ronghang aphan pini arni anta poho pen archo bomlang, chiningri bomlang. Sitame hala Tuliram Ronghang la-an akethekthe, an kilu, la-an kechinine Karbi akhei aphan chinghon thekthe aphansi non anta Karbi akhei aphan kepavir, longri longpat aphan kechelang thekthe, ahoi adui chelang thekthe, alang methang apower kechinine, alang la Sixth Schedule aron kechinine, laso aputhak bang keche ke BSO atum ke kangnek choi loklo. Halaso amonit aphansi ili Karbi Anglong atum abangke chor archo bomlang, chiningri bomlang, chordom bomlang. Lasi hala bang keche ke BSO atum ke ilitum aphan nangkangnekdun choilo. Lasi non pen abangke neli Karbi Anglong arat aphan kechiningri ke lalo, Tuliram Ronghang aphan karcho angdeng ta jut-etlo, kachiningri angdeng ta jut-etlo, kardom nangji anta ardom laplo Karbi akhei atum. Non abangke ilitum abangke Tuliram Ronghang aphan abangke tan-ong te Karbi arat thurpak si non abangke Tuliram Ronghang aphansi show cause notice pithu nangpo. Je nangli CM kedoji anghoi avelo, ba nangli kechoji ot ave pusi Karbi Anglong arat thurpak si show cause notice pithu nangji. Alangli show cause notice kipi sitame alangli abangke hala avoreng keklemvoi atum aphansi show cause notice kipi. Alangli Abhijit Rabha aphan show cause notice kipi, alangli ahimot avedetlo ma, alangli thekthedetlo ma, alangli haihedetlo ma, laso angdeng abang. Lasi non an sitame ilitum Karbi Anglong along tangka kave kali, tangka ta dopik. Sitame kecho panahok la. Pini keche kebe atum ansi ilitum Karbi Anglong akhei adat keroi ponla. Ilitum Karbi Anglong abangke dolong ave, tovar ave, me ave, lang ave, thang kechingthur amu theklongle. Lasi BJP government along abangke ilitum dodun bom te kevirlo. Lasi non pen aparai abangke ilitum mei meeting along an sitame BJP amei meeting pu abangke Karbi arat atum an ke kachitodundedet, alir acham ipidundedet si kenangsotlo pusi nelitum Duarbagori APHLC pen mate Karbi Anglong nelitum APHLC keklembang atum an ke Tuliram Ronghang aphan ke ilitum Karbi akhei atum an ke, inglong aso atum an ke karcho angdeng an ke kejutlo, lapen kachiningri angdeng anta kejutlo pusi neli dak Duarbagori APHLC hoi pen alangli Tuliram Ronghang aphan ke non pen aparai abangke ington nangpo pusi Karbi arat aphan chiningrilo, kardom.